Amathole District Municipality Mayor Councillor Anele Ntsangani uphupha usuku lokugqibela lokubhalisa kwezipaza shops. I-countdown iqalile ukuba zonke iivenkile zezipaza kunye nabanye abanini beevenkile ezithengisa ukutya baqhubeke nokubhalisa amashishini abo koomasipala babo phambi komhla we-28 February 2025. Abo babhalisileyo balufumeneyo ngokufanelekileyo uvumo lwabo lokubhalisa kusafuneka benze inkqubo yokufumana iilayisensi zabo zorhweba. Kule nkqubo amagcisa ngempilo yokusingqongileyo kunye nabanye oogunyaziwe abalawulayo basaza kuhlola ishishini lorhweba ngokutya okubhalisiweyo ukuze bafaneleke urhweba ngokusemthethweni. Sukuchitha ixesha, bhalisa ngoko ukunqanda ukungxama kwimizuzu yokugqibela ngolwazi oluthe vetshe. Qhagamshela nomphathi omkhulu wecandelo leenkonzo zempilo kamasipala uMnumzana uMlungisi Boy ku-0732 697585 okanye utsalele uMiss Ayanda Tyhali oyintloko yecandelo kuphuhliso lwezoqoqosho ku-083 896 1691. Amathole District Municipality is serving its communities with passion and pride. Amathole District Municipality, siyakukhonza.